Estoy muy contenta de aceptar la invitación de Iniciativa Polo Asturiano para poder celebrar el Día Internacional de la Poesía. Vos un poema que fala de la espera como resistencia y la espera como renacencia, algo que viene muy a cuento de los momentos que estamos viviendo. El tiempo de la espera. Acabóse el tiempo de la sema. Yo ñe queda en Nueva York, les altes torres del deseu, les murueques de suaño del Coliseu, enceses de verano y de povisa, los desiertos de sal, los afanes y los encamientos. Pasó el vértigo, pasaron les promeses. Agora y otro tiempo nuevo, y el tiempo del hieldo y de la espera. Tiempo pa posar la mirada nos riegos escucando los viltos. Tiempo de arroxar, de sentar cabo el fuego y ver cocer el pan. Y un tiempo pa la escucha y l'escaezo. Pero agora, igual que entós, el mundo termina nuestros huellos. Nel Día Internacional de la Poesía y con mi apoyo a nomar Asturias capital mundial de la poesía. Estos versos del mi libro Pisadas. Textura de imágenes. Cheo la calle, calle abaixo, calle arriba, entre el xareo y a la bulla del paseo. Cheo las chuces, las farolas, cheo el fustache de los nenos, de los viejos, de los perros, la cara de los maniquís inmóviles, tiesos. Cheo la calle. Cheo la música de los mendigos, los cupones de los ciegos. Cheo el amor y a la amargura. Cheo la soledad de la calle. Cheo el viento, calle arriba, calle abaixo. Cheo en silencio la calle. Hola, muy buenas a todos y a toes. Hoy es el Día Internacional de la Poesía y por eso desde Iniciativa Polo Asturiano queremos faceros llegar la lectura de unos poemas para hacer, si puede ser, un poquitín más corto este encierro por el que estamos pasando estos días. Préstame compartir con todos vosotros y vosotres un poema mío asolellado en Pallabres sin decir que se titula Collacia. La murnia tapece el día. El tiempo enllena les hores. Les gotes que en el cristal se posen, aseméllense a llarimes alaes, como la mar más fonda. Ni rastro de reyume de sol. Güey, parece un día triste, un día yonxano nel que el encuentro col mundo queda apartado. Aquí, en estes 4 paredes, al rodio de milentazunes, de bayura bezos, atópome con la soledad más próxima, que aunque siempre reniego de ella, a vegaes faime falta, faime compañía. Y con esto mandamos un beso muy grande y sobre todo mucho ánimo. Hoy quedáis en casa y ya sabéis, leer un poema. Un besín. Hola, soy Mercedes de Soañí y os voy a leer un poema de Matilde de Soañí de las Salas Pumariño, publicado en torno a 1870. Hace 150 años, Matilde escribía poesía sobre temas de actualidad y lo hacía en asturiano. Echando el filum. Teu que falate, Rosa, todo lo que quieras, Juan. ¿Qué te decía Bastián, que estabas tan melindrosa? Ye que él fala de aquel modo, como tuvo allá en Granada. Punsístete colorada, yo quiero saberlo todo. Se pensará ese pardial que porque bien de servir, asina saben rir de mí. Coimes, no, muy mal. Bah, tienes ganas de armala. En todo el mundo y usanza que la que tenga crianza no niega nadie la fala. Pues si vuelve ese patán a esbabillar tiene el oído, rayos, que tenga entendido que ha de saber quién es Juan. Si un mozo me bien falar, non faltando a la razón, non te enfoques, que non, yo tengo que contestar. Pero a saber tú, galán, que si bien un atreviu, abástame el puño mío pa apretalle el pasapán. Toma unas nueces. Desea, non tengo apetito. Rosa, cuando yo te invito, no digas que non 2 veces. Paeme que con las hablanas que te dio el señor soldado el lunes ante el mercado,
que se te fueron las ganas. Mucho me incomodan, Swan, inosos en sin sustancia, abstener más arrogancia y desear y ser ran. Non quiero llevar cadena, ni que me des otra pesa. Lo que non se quier, se desa. Anda, ve, non me da pena. Feliz Día de la Poesía. Desde Iniciativa Polo Asturiano celebramos el Día Internacional de la Poesía. Voy a vos una intitulada El paso definitivo, de Diego Solís. Per aquí pasó una guerra, los praos ya non son praos, sino acordanzas formigonais. Hay una fesoria na tierra clavada como una bandera de redención y cemento aquí, onde nantes había un huerto. Bones, collacios. Feliz Día Mundial de la Poesía, aunque estemos aquí pechados. La noche del bien y del mal, na mano, la fruta prohibida. Al mordela, esnidia el zumo pelos deus y suenen los quesillos de una cama a ritmo de bolero. Festeseando bacanales con milenta mujeres de pasiones que hay en ti. Esa locura en cada uno los dos cuerpos. Esi que estrenes cada día, en cada encuentro, y cada noche me regalas nuevos días, nel harén que lleves dentro. A topar una sonrisa ante el topelo, que cada tabú sella un suego. De toles cabrioles, feches o deseáis en sin facer, son los dos poses los que más que nada llobriquen el mío cerebro, los que me echen a perder. Muchas gracias. Salud. Hola a todos y a todas. Mañana, 21 de marzo, celebras el Día Mundial de la Poesía y aunque non temos perdayuri, aunque temos en casa, yo como escritora, vosotros como lectores, como oyentes, Iniciativa Polo Asturiano, como asociación, queremos celebrarlo y queremos demostrar y recordaivos que aunque temos en cuarentena y non podamos salir a la calle o a donde sea, que la cultura está con nosotros. Así que hay que compartir cultura, hay que leer mucho, hay que disfrutar de la poesía. Yo voy a vos ahora un poemina que se llama El arte de ser Borges y dice asina. Miro una y otra vegada tres la carta y non veo nada. Miro y miro y miro y miro, pero non veo res. De verdad, non veo gota. Nada, nada. Y les míos manes calen en cal vivo, escaeciendo du vienen pa subir per aquella escalera, escondiendo la neña que traen enzarrada en esas arrugues que desea verla a tu mano, que le sueltan el frío, esperando. Y miro, y miro, y miro, y escaezo aquel puchero, escaézote a ti, que ya nun yerra pacina, nin gallaspera, nin duermes, nin tal cuerdes de la to promesa dal contráteme en tanto yo. Ondeo metáfores cristalines que nun quieren que vean otra vuelta. Polo menos ente el sobre sellau en collíes y pidíes de mano. Ente aquel sobre que pesiamos, aquella etapa que nun fuisti pa subir, cuando lo sietibu real, yera saber mirar. Pero ficiste me rellumar la mirada. Cuando todavía estaba escribiendo la carta, dividiendo los caminos del querer para aprender a ser arte, a fotografiarlo, a palparlo. Ficísteme chispear la mirada y de prender l'arte del pestañeu, inda nun sabíes tocar nin apreciarles tos manes. Buenos días. Con motivo del Día Mundial de la Poesía, Iniciativa Polo Asturiano convidóme a participar compartiendo un poema y yo quería leer un que tiene para mí un valor especial que llámase Fantasmas de Fuego y dice así, ¿no? Hay días que cuento los cristales, hay días que pego los cachinos un por un pa volver a vete, pa que apaezas reflexada en este espello. Hay días que xogo con les pieces en sin ser quien a facer el puzzle, porque ya non mos encaxen. Hai días
que recuello con en foto los restos de lo que fomos y otros que los espardo a pataes, alloñándoles fantasmes. Hay días que me toses les idees y otros que llambes los sueños, arreblagando penriba les llendes de la mía racionalidad frágil. Hay días que en alcordanza abraces y otros que el to silencio quema. Hay días que no encuentro xelu ni pallabres pa pagar pa siempre la to foguera. Gracias. Muy buenas. De la Iniciativa Polo Asturiano y magar todas las dificultades que vivimos en este momento, estamos celebrando el Día Mundial de la Poesía de la mejor manera que puede hacerse, compartiendo poemas. En esta campaña, que titulamos La poesía non para, l'asturiano non para, quiero participar compartiendo un poema del mío libro Unes ruines de la noche y les hores. El poema ye La vida nes ruines de la ciudad. Recuerdes requexos de la ciudad, espacios donde fixiste vida, un cine que ya non existe, onde agora faes la compra sobre la ruina de bellos fragmentos de vida y de películas que siguen más o menos claros dentro de ti. Una hamburguesería y una urbanización levantaes sobre los pasos de baile del Cantar del Verano de 2002, sobre los primeros besos de tantos amigos, sobre les primeres borracheres. Cómo vivir nunha ciudad construida sobre les ruines de la toda alcordanza. Sei que recordando menos, sei que sumando espacios nuevos a sabiendes del inevitable destín de todos los espacios que son de todo, pero nada más como un empréstamo. Pasáis un buen día y ya sabéis, quedáis en casa. Buenos días, falobos desde el búnker cuartel general de Cimavilla. Soy Xavi Callao y estoy, llenando de orgullo y satisfacción que Iniciativa Polo Asturiano me encargue o me pida que os haga una lectura de un poema para compartir con vosotros en estos días de encierro. No voy a entrar en moralines de que tenéis que estar en casa porque ya sois todos grandes, así que directamente paso a la lectura. No quería hacer un poema grave porque la situación grave ye, entonces voy a hacer un poema humorístico que muchos y muchas conoceréis. El Pepa Bueno. Tengo una relación, vas ver, non ye fácil de explicar, ye una relación particular, pero ser ye relación. Tengo una relación, hoy por hoy, con Pepa Bueno. Naevau tienen una redacción, teníanla, ya veremos a ver en qué para la Naevau, de una opinión de Pepa Bueno. Yo tengo una relación, ella ye canon, yo non. Pero tenemos una relación, ella ye canon y cañón. Ya vos conté y vos comenté, ye una relación difícil, pero ser ye relación. Muchas veces paso de ella, de mientras el editorial, pero dizme, ey neno, atiende, que el régimen del 78 mola, Felipe mola, Aznar va, Pablo que va, Rivera bueno. Bueno, Rivera ya no está, pero Arrimadas buena. Tengo una relación con Pepa. Bueno. Les más de les veces non pensáis, non me faigo caso, pero ella non lle como Gustavo. Que ella non fala, pero respeta. Que ella non falta e non es preceta. Pero tengo la sintió en Tallo, y na Braña, al sur de España, a la sombra del Carballo. Tenemos una relación, vaya. Yo póngola y ella ponme 96.5. Yo póngola para ir a trabajar. Poníala porque ahora estoy en cuarentena y teletraballo, entonces ya no la pongo. Y aparte que paso las noches y eso. Yo póngola para ir a trabajar, ahora no. Y la so voz ponme bastantino. Prende un ducados en Palma, otro paquete de Palma del estanco que hay enfrente del paso de Cebrián a Omnipotente. Tempus fugit, y es septiembre, y vuelven tar en la onda Herrera y Pepa enemigos. Y non me pon ya Platón, nin amores sin pecao, cando yo tou sofocao y voy perder el sentiu. Voy pa'l baño empobinao, que en internet hay visionao, y ese dos sul vistiu.
y na radio del servicio, nel intre más gallolero. Tss, tss. Atiendi, neno. El régimen del 78 mola. Felipe mola. Aznar, Pablo, ¿qué va? Rivera Arrimadas bueno. Bueno, Rivera Arrimadas buena. Tengo una relación con Pepa. Tú. Tengo una relación con Pepa. Tengo una relación con Pepa. Bueno. Buenos días. La xente de Iniciativa Polo Asturiano, para celebrar el Día Internacional de la Poesía, fízome un brinde para que vos leyera un poema. Y voy llevos uno de Lourdes Álvarez, de Aldaves del Olvido. Titúlase Palabres. Amo vos, palabres xiblu que me peslláis los llabios. Palabres en sin dicir que asomáis a los huellos d'elles veces y en madexis d'agua espardéis la murnia y l'orpín y el color ayunau enceso en toles noches. Amo vos entós, ales contra el silencio, dientro de mí porque sois tolos soles que me faen falta ver curiando de les tardes. Palabres clares de mi casa, reyumos marxinales que recolléis la voz nel frío de los inviernos. Palabres en sin dicir, palabres que alteníes na mio llingua. Amo vos. Buenos días, soy Enrique Facuriella y quiero agradecer a Iniciativa Polo Asturiano la oportunidad de celebrar hoy con todos vosotros y todos vosotros el Día Mundial de la Poesía. En estos días raros, préstame dedicar este poema a todas las personas a las que os gustaría estar con alguien en especial y nun puen. Punxi nel buzón de tarde los dos nomes. De xuro que el cartero va a seguir, dexando nun montón el correu, nel piso la escalera. Non foi cambiar el bezu dese home, la mio intención non foi. Cuando non tas, preciso, traete y alloñar, asina los recuerdos, esos onde non tas, todavía. Muchas gracias. Para la campaña por el Día Internacional de la Poesía de Iniciativa Polo Asturiano, mando vos un poema que fala de la soledad nestos días que estamos solos en casa. Ye de Boni Pérez, del libro Ferviella, publicado por VTP Editorial. Y dice asina: titúlase Da igual a que te dediques a regar les cais. Da igual que te dediques a regar les cais o a dar clase de bioquímica na universidad. Hai momentos en que quedes solo, con la voz, con la manguera, alleno a todo, en sin alumnos, asfalto y funciones al cabo como ferramienta. Non son momentos malos, al revés. Regálente un poco de humildad y apalpes el cuerpo por si encuentres el mecanismo con el que te dieron cuerda. Gracias. Soy Antón García y en el Día Mundial de la Poesía quiero compartir un poema inédito en libro que se titula El regreso del guerrero. Está inspirado en la escultura Retrato de un Gudari armado llamado Odiseo de Jorge Oteiza. Otra vuelta en el punto de partida. ¿En qué batalles pienses na sosiega tan callao tras la máscara de escoria? Mientras perdientro ti la luz enreda, la solombra desvela los secretos de les líneas en fuga y los planos inclinaos pertallen el torrostro. El fierro ferruñoso cunes manes enalben padai forma antes que enfríe, forza el yelmo secreto y la celada que vuelven la topiel imperceptible. Cabeza de metal, la voz fendida, ¿onde posesti el arma? ¿En qué campo de batalla tal cuerpo que te falta? Pero una hacienda abierta en ta supuren el silencio que sigue a la derrota, la quietud permanente del vacío que desacupa el alma y desampara. Incansable viajero, taciturno, pa qué cumples puntual col to regreso, si aquí naide ta guarda. Hola, soy Consuelo Vega y en este Día Mundial de la Poesía voy a leer un poema de Bertolt Brecht del que fixi la traducción.
el cambio de rueda. Estoy sentado nel suco de la carretera. El chofer cambia la rueda. No me presta dónde vengo. No me presta pa' dónde voy. ¿Por qué miro para el cambio de rueda con impaciencia? Muy buenas. Hoy, en el Día Mundial de la Poesía, voy a llevaros dos poemas de Xoán Xosé Sánchez Vicente, Premio Nacional de Literatura 2020, que aparecieron en el seu poemario Poemes de Xixón y que están recollidos en Propia Xera, Poesía Completa, editado por Saltadera. El primero llámase Llantones y punxo aí música Carlos Rubiera col título Asturias, filla del agua. Diz asina: si nun supiera el agua los dos caminos, allamparían de sede, lleña y gorbizos. Si les fontanes tuyes nun existieren, llorarían pol verde les saltaderes. Que non sepia el tonome tan tal vuelto, que les agues se fagan por mudareñes. Que non sepia el tonome nin onde quedes, que les fuentes se tornen toes ya muergues. Que nun conoz llantones les tos fontanes, que llene la boca te la arañes. Quien te llantó llantones, no me de planta, si te fexo la tierra d'orballo y agua. El segundo poema llámase La Braña. Dice así: cuando voy pa la braña, no llevo pena, porque llevo conmigo la mio morena. Van conmigo los trenes de romería y arrellape el costazo, la mio amiga. Y aunque fuera pastora allá en la braña, no se siente señora al dir vestida con arracaes nueves y seda fina. Cuando voy pa la braña, voy gallolero, nel cuello la mio amiga dormiré yo eu. A matar los yoqueros, les caracoles, están canciando na braña los reyes señores. Muchas gracias, un saludo a todos y a todas. Casa. Levantar una casa que sella como un árbol, como darne crecer pelesos cañes, sentir las estaciones, la folla nuevo después de la invernera, les frutes primeres del verano. Una casa que sella como un árbol, que aguante los rellampos, que escample la pedrisca, que espante y oñe la ventolera xélido del tiempo. Levantar una casa que sella como un río, navegable y lixera, mudable, pasajera, beber de esos fontes, parame peles poces, correr con los regatos. Una casa que sella como un río, que arrastre la derrota, que arranque el dolor de les sequeres y lo lleve pel rabión, aguas abaixo. Levantar una casa que sella como un mundo, andar les geografías de pasiellos, cordales de escaleres, les ventanes abiertes, les pontes, los caminos. Sentame en Antoxiana a ver andar la vida, una amiga, un país, una lingua, saludar un instante cuando pasen. Levantar una casa que ponga el nuestro nombre, les señas que un día equivocamos, la palabra, un rostro, la memoria de aquello que quisimos, y asina, levantar una casa, nada más que por si vuelves. Iniciativa por Asturiano convídame a recitar un poema na campaña por el Día Internacional de la Poesía. Este poema escribílo va unos meses. Pasaren muchos años edentos. Yeremos futuro, yeremos libertad. Pasaren muchos años edentos. Bebíamos sueños, bebíamos libertad. Sueños y libertad que no sabían del enredo del amor. Pasaren muchos años edentos. L'amor, pente les sábanes, corría a otro ritmo. Pente las sábanes, l'amor, y era más yoco, más salvaje. Pasaren muchos años edentos. Pero entá la pasión flota en el aire. Pero entá vivo noches de vértigo. Pero entá el colchón fai ruserrus. Pero entá el deseo burbuja alieyo. Pero entá el ritmo acelérase. Pero entá el ritmo desbócase. Ello ye que pasaren muchos años edentos y milagrosamente entá pego y plizcos al amor. Acuérdate, quédate en casa, no salgas. Sí, no salgas. Por el Día de la Poesía en confinamiento y por la propuesta de Iniciativa por Asturiano, allá vos regalo un poema.
deixando les puertes abiertes al futuro, los ventanos, les portielles, el coral y los hollíos, el pelleyu respigao, los sentíos, los güeyos en blanco, machinando nuevos mundios, en temuries altes, en tellendes apertaes, azamín, azanos, alendando fuerte pa curiar dende lloñe, proyeutando sentires y sensaciones, emocionalidades y gaiola, resistencia y brenga, ente la incertidume. Hola a todos y a toes, güey el Día Mundial de la Poesía y aunque estamos na situación que estamos dende Iniciativa Polo Asturiano queremos celebrarlo. Para ello escollí un poema que lle bastante significativo para min porque foi un de los primeros que lleí en asturiano que lle Pa otros de Berta Piñán. Pa otros la aventura, los viajes, l'anchor del océano, Roma ardiendo y les pirámides, les selvas innomables, la luz de los desiertos, los templos y el rostro de la diosa. Pa ellos rascacielos y ciudades, palacios del sueño contra el tiempo, la sonrisa de Buda, les torres de Babel, los acueductos, la industria incesante del home y los sos afanes. A min desaime la solombra difusa del carballo, la luz de algunos días de seronda, la música callada de la nieve, el so cayer incesante na memoria, desaime les treces na boca cuando nena, la voz de los amigos, la voz del río y esta casa, de algunos libros, pocos, la mi mano dibujando a modo la curvatura perfecta del toyombo. Sabio. Al sabio que exclama, ¿quién ye más poderoso, el escorpión en el agua o el peixe en el desierto? Entrugo y yo, ¿quién tiene más poder? ¿Unos huellos de abrasador topacio o un verso en el aire? Bueno, siguiendo las iniciativas de este día de la poesía, voy llevos un poema de Xulio Bexil que está en este libro de la Gueta L'Alba y que se llama Nueche contigo. ¿Quién dixere que tes aí, alendando el mesmo aire, abrazada a la mesma nueche, na que sueño contigo? Paez mentira que teas aí, a vegaes tan cerca, y desecute tan alloñada, fusiendo de todo lo que se te semelle. El cancio la nueche faese eterno, porque la nueche non sabe que existe el alba. Mucho ánimo. 3 anillos para los reyes elfos que sol cielo tan, 7 para los señores nanos de sales de llovio, 9 para los homes que a la muerte van, 1 para el señor Prieto nel trono llorio, na tierra de Mordor onde les hombres están, un anillo pa gobernalos, 1 pa topalos, un anillo pa trayelos y no escuro amarralos, na tierra de Mordor onde les hombres están. Espero que reconozáis el poema. Yo no soy poeta, pero quise sumarme a esta iniciativa tan guapa para el Día Mundial de la Poesía que está teniendo Iniciativa Polo Asturiano, y esta ya la torna del primer poema de todos los que aparecen en la Sociedad del Aniello de Tolkien, que estoy sacándola, estoy traduciéndola y va a salir, vamos a sacarla a finales de este año. Y nada, espero que os preste y que vos sea leve la cuarentena. Hola, buenas tardes. Llámame Jorge Fernández y güey, en el Día de la Poesía, siguiendo el llamado que hizo Iniciativa Polo Asturiano, prestaríame compartir con todos y con todos un poemín muy breve que fixo un collacio llamado Rubén Dareñes, y el paso 17 de los 25 pasos que tienen asolellado neste poemario, poemario col que ganó en el año 2007 el quinto premio Nenelo Sadarrico y que me prestaría compartir con todos y con toes, y diz asina, y muy chiquitín, y el paso 17, y diz: qué desilusión cuando supiemos que la lluna estaba en cielo también de día. Bueno, y el poema fala de desilusiones neste momento que estamos todos un pouco cabizbajos, pero paeme que lle un poema per guapo e préstame compartirlo con todos e con toes.
Un abrazo para todo el mundo y mucho ánimo en estos días. Salud. Hasta luego. Non lle tan fácil odiar. Que sei yo dese home, que non sé desa muller ou desa xente de la cai. Que día la voluntad toma el camín equivocao. ¿Quién soy yo para saber la verdad? ¿Sé yo lo que tú yeres? ¿Y qué yes agora? ¿Cómo yera el pa d'ese asesín? ¿Y la má? ¿Qué camín tomaba pa dir a la escuela ese otro monstruo? ¿Qué sabes tú de mí? Güey, día de la poesía, acepto la convidada de Iniciativa por Asturiano y voy a llevos un poema mío. Titúlase Teníamos un palacio. Teníamos un palacio. Frayánonos les ventanes con grandes mallos de fierro. Non vos preocupéis, dicíennos, podéis seguir viviendo en palacio. Esboroñánonos darreu les paredes, con furia, a patais y puñetazos. Pero fonon bonos y non quixeron echanos del palacio. Non vos preocupéis, dicíennos, podéis seguir viviendo en palacio. Xa non abaxe ontós les puertes de madera de castaño, colachu vieyu defender la lleña, y brincaron gallasperos enriba al techo hasta fundilu, hasta deseanos a tellavana. Y después llovió, y cubriéronlo todos los escallos, que medraron al aire y al orvallo. Y volvieron darreu, y esta vez dixéronnos, ¿de qué palacio faláis? Y también, nunca hubo palacio. Y dixéronnos esta vez, el vuestro palacio non lle palacio, que non lle siquiera una miserable curripa onde comer los gochos, las llava que damos nunha duerna puerca de madera podre. Y dixéronnos, tenéis que marchar de aquí. Y nos marchemos. Teníamos un palacio, y deseánonos en sin nada. Otero. Máncame el tiempo que media entre la imaxe final de la to puntera galdía y lo incierto d'otro alcuentro desnudo nestos manes ya viegues. Mánquenme los díes y les tardes y les hores vuélvense prietes, zarraes y dures como sandalias de villa de les de cuando nenu. Así en alto silencio ma juega nes mordaces del mieu a estrozalo tou, mieu a pedir de ti un bienín caberu que más que taberar pueda aventate yoñe 100 nueches, tumbiate fuera de min un 100 nueches. Asina que sonamiento es partes, y nesta sede sobremoyau intento aquí y allí el retrogusto de la to humedad, el sabor tuyo. Y mientras espero, muere el día. Cuntagotes insuficiente, pipeta seca, gotero en sin servicio. Mueren el grito d'agua y la dulda, secaño mudo, terren torpe. Muere el tiempo, terren hermu. Bon, ¿qué tal, amigos? Hoy mandoume un mensaxe por Facebook Ignacio Galán, unha persona que, como ben sabedes, unha persona ben comprometida coa literatura deste país, nas dúas linguas deste país, e bon, recordoume que hoy é el Día Mundial da Poesía. Hoy, 21 de marzo, é el Día Mundial da Poesía. E pediume que lera algún poema. Ben, eu vou ler un poema meu e vou ler un poema del meu bon amigo Quique Roxíos. Primeiro leo el meu. Titúlase Partixas e dedico yo aos meus fillos, Diana e Raúl. Hei morrer. Hei morrer como morren os homes. Tamén morren os cais, os gatos, morre a raposa, e morren as ratas, tamén as de dúas patas. El caso é que eu, como home, hei morrer.
e vendrán as partixas, os testamentos, os choromequeos desconsolados, os choromequeos impostados. En fin, el que pasa cando morre a xente. Hei morrer e deixar legado. A ti, fillo, deixoche a miña palabra, quixera que firme. Deixoche el meu silencio, para que escuites máis que el que falas. A ti, filla, deixoche el meu silencio, para que medres. Deixoche a miña palabra, para que non la pague ningún fillo. Deixo vos meu amor todo voso, deixo vos meu odio, porque para romper cadías ides necesitar todo el odio, e aínda veis ser pouco. Quixera deixarvos un llanzallamas, para que llimpedes todo, pero non teño. Deixo vos as linguas, tantas como para min tomei, e un par de versos, todo el que tesouro. Non vos deixo ningún soño. Todos los consumín, consumírome todos. Non vos deixo ningún soño, para que señades libre, para soñar os vosos, vivillos, morrer por ellos. E agora vos leo el poema de Quique Rosíos, Non queda outra. Non nos chegan as pernas para escapar. Non temos alento, non damos feito, eche el que hai. De transformarnos iba sendo hora, non é sin tempo. Sen modo nin xeito agora xa foi. Galdidas na oscuridade atronada, as culpas que llevou el vento regresaron na túa boca. Volveron del teu puño e letra, xa non hai remedio. Todo está dito e escrito. Espero que vos prestara e espero poder escutar os vosos. Un abrazón a todos e a todas. Alzasteis-vos ante mí, gigantes altivos de la desmemoria, impasibles violadores de la mañana, autores del caos y el desgobierno, genios del engaño y la charada. Ya fue inútil, valero, labor perdido, que alzaremos la voz y la pancarta. Con 100 megas de pan nos silenciasteis, camudasteis en galvana, en foto y rabia. ¿Cómo esperar que en medio de este día aciago, problemático, tan propicio al odio, surgiera del misterio, como un extraño huésped, unos minutos de felicidad? La soberda histórica, collacia de la desidia, tumes horneaes de asesinos confesos y conservadores adxuntos, equipos de insectos y mures desprendíos supervisando dinastíes, penteones de ignorancia. Parques de barrio, llenos de amigos. Cuando te aburres, juega conmigo. Patio de escuela, cuánta ilusión. Ponemos todos sobre un balón. Fiesta en el pueblo, cuánta alegría. Amigos por siempre, un solo día. Verano en invierno. Como en el cuento, busca collazos, llegas al encuentro. Illán, poema al mio fío. Yeres fío un balto fondo, una forfugo tebio entre los deos. Yeres mozada carne recién armado, arume dun paraíso intuyío. Si dai fin de la mio vida a ver con huellos nuevos miro otros mundos, con manines de piel nidio ahogárrome, con fuerza pa nun cayer. Medrarás siempre es más rápido, ya nun quedarás la solombra, les mios cañes ya vieyes y galdíes. Contigo y en sin ti sentiré tos los güelpes y alegríes de tu vida, malpenes yo un balto fondo, una forfugo tebio entre tos deos. La nieve también se hereda, el caminar despacio entre lo mullío, la zuna de tocar la nieve sin guantes, la pena por la nieve de lida. Pero non, esta non lle tampouco la nieve, sino la herencia de la nieve, la so presencia al aldo las mios historias. Tú que fuiste la nieve, el so laberinto indescifrable, enséñamela a mí que aprendí cómo se funden los rostros, aunque non la recuerdes. El libro póstumo de Xerezade, de Raquel Fernández Menéndez. Muy buenas, espero que estéis teniendo un muy buen día de la poesía.
Hoy voy a recitar un poema que non lle mío, pero lo traducillo al asturiano, que me parece apropiado para estos días porque, bueno, é un poema optimista, tiene un tono alegre y fala del amor y de los perros que están teniendo tanto protagonismo estos días, ¿no? ¿En qué se parece el amor a tener perros? Se llama el poema. De mano y una responsabilidad grande, sobremanera en una ciudad, así que piénsalo mucho y bien en antes de decidirte. Otramente, el amor faite sentirte segura porque cuando andes por la calle de noche y tienes el amor del ramal, nadie se va a meter contigo, porque los kinkis y los manguis saben que el amor es impredecible. ¿Quién sabe lo que puede llegar a hacer el amor para defenderse? Nes noches frías de invierno, el amor da calorín. Échase a la tobera, alienda y fai ruiducos. El amor despiértate a cualquier hora de la noche con las sus necesidades. Necesita que lo alimentes para crecer y estar sano. Al amor no hay presta que lo dejes mucho solo, pero al llegar a casa siempre se alegra de vete. Puede ser que te rompa de alguna cosa en sin querer, na so pasión por la vida, pero no se puede estar mucho tiempo enfadada con el amor. ¿Y es siempre bueno el amor? No. El amor puede ser malo. Malón. El amor ármateles. El amor déjate sorpresuques aquí y allá y necesita que vayas detrás limpiando. A veces prestaríate que el amor cambiara. Prestaríate enrollar un periódico para dar na nariz al amor, non tanto como para mancalo, solo para que sepa que eso non se fai. A veces al amor petece de salir a dar una vuelta, porque al amor presta el ejercicio, presta y llévate a les carreres pel barrio y deixate barquinando en sin aliento. Tirar de ti para todos los lados a la vez o enrollarse una y otra vez al rollo tuyo hasta que quedes enroscada y no te puedes mover. Pero el amor faite conocer xente allá donde vas. Xente que non tiene nada en común, nada más que el amor. Pares a charrar entre ellos por la calle. Si tires cosas al amor, te les va a traer una y otra vez. Pero penriba de todo, el amor necesita amor, mucho amor. Y a cambio, el amor quierte y nunca acaba. La ondancia engafenta el aire que alendamos. Esa morrina que non podemos respirar, desi a valeres les cais de les ciudades. Vemos les llendes del silencio, l'alma del tiempo. Malvivimos cerraos en casa. Na muria de la cárcel abrimos la ventana a la cocina pa orear y sacar al clareo la vida. Son empalmes, caceroles y una gaita. A las 8 y la revolución de los balcones. Asomaos a la ventana falamos con la vecina. La palabra y la mano que nun tocamos, tan cerca de la vida, del coral y de la llama. Escura quédanos la lingua, dándoles boquiaes, afogándose la prove. Falten respiradores y está morriendo la palabra. Tengo de facer una mascarina de papel pa'l vieyo aquel que vi de neño. Miraime bien, soy el fuego d'un pueblo. Miraime bien, soy la resistencia. Vivo na calle oscura, na mai vos digo una palabra al cabo el día. El bardo errante, pa iniciativa por asturiano, Día de la Poesía 2020. Bones, güey el Día Internacional de la Poesía. Iniciativa por asturiano non quiso desealo pasar, sin celebralo. Pa ello, voy llevos un poema propio que todavía está inédito. Publicarase este año, espero, faralo trave. Y güey que todos naguamos por tar na cai, llevos esto. Pela cai de mió, la vida pasa en llena de movimiento, xente, almanaques con feches pa topase, pa perdese, acertar o esbarriar con lo que busques. Pela cai de mió, vase al dentista, compras el pan, salúdase a un vecín, reblinca la reciella si lle fiesta. Pela cai de mió la vida pasa entera, y a min déxeme fuera.
Bona tarde. Y dime, si tornas al inicio del mío camín, si d'alguien s'alcuerda de nosotros, si la memoria del tiempo permanece, o si de alguna vez me pertenecieron esos sueños a oriechas del invierno. Primavera. Aquel año, cuando los prados se españaron en flor, no había nadie pa velo. Vivíamos en silencio, a reloj parao, ablucaos por dolor, la tristura y el miedo. Les palabras nun alcanzaben, pero alguien entamó a cantar, otro dibujó un corazón, y otro, prove, que no sabía cantar ni pintar, escribió un verso. Dende la ventana veíanse las carreteras vacías y los árboles bien tiesos. Aquel año, cuando los praos se españaron en flor, no había nadie pa velo, pero vinieron más primaveres, otras flores y otros versos. Soy José Marcelino García. Voy a recitar unos pequeños versos o un trozo pequeño de la obra de Antón de María Reguera, conocido como el príncipe de los poetas en Asturias, nacido en Carreño, posiblemente en la parroquia de Prendes. El texto que voy a recitar es de una de las obras más conocidas de este clérigo, llamada El Ensalmador. ¿Non vos dixe que era aire de defunto? Porque el bon estornín, para ser fino, ha ser tieso de rabo como un pino. Y si ese estornín fatal que tanto grita, y él ahí la alma de vuestra madre Margarita, que non terna descanso ni folgura en purgatorio ni en la sepultura, fasta que el sábano con que está enterrada se prodezca todo, sin que quede ñada. Mas, porque no vos cause tanta inercia, tomaréis 9 táramos de berza, 3 granos de cebada, 3 de trigo, y de esta tal figar el mellor figo, un poco de una estola de lechuga montés la fuella sola, un poco de la calla de creatura, 2 fuelles del breviario de Esicura, un remendín o 2 del Yasotana, 2 estielles del xugo de la campana. Habéis buscar también la coralina, la tripa del ticharro o de sardina, un todoso, los pelos del raposo, de la masera les arrayadures, tierra de 3 o 4 sepultures, y echaréislos a cocer en un puchero con solleche, agua y suero. Fin. El día que se sincronizó la causalidad, punxomos a tos un palupe entre los párpagos, fíxomos abrir bien los huellos y féxomos temer la nuestra propia vida. El día que se sincronizó la causalidad, aparósemos el mundo individual, el de todos y caún a un tiempo, mientras el planeta seguía el so camín sincronizado dende cuanta ya. El día que se sincronizó la causalidad, escandalizámonos al descubrir que realmente 2 y 2 son 4, 4 y 2 son 6, 6 y 2 son 8, y 8, 16. Día Mundial de la Poesía. Bones noches. Para poner el ramo a este Día Mundial de la Poesía 2020, gustaríame compartir con todos vosotros un poema de Gonzalo Barreñada, que además de bon amigo y un autor que me gusta especialmente, porque nos aprende a ver que hay poesía en el mundo cotidiano, en esas cosas del día a día que quizás hasta va mal penes una semana non valorábamos como deberíamos y que seguramente vamos a valorar mucho más cuando pasen estos días de emergencia sanitaria. Pasó ayer el poema. Los huellos de los caballos, el golor alquitranao unes carreteres del brano, arreglar el baño, ordenar la carbonera, dir al médico,
contarles lluces nos llargos túneles, imaginar la mar tres el monte, ver la cordelera dende la mar, les ventanes abiertes de casa, les escaleres, los libros perdíos, l'hivierno, la primavera, la muerte, les ambulancias, la risa, la bulla, la tontería, la inteligencia, los restaurantes nos centros comerciales, los cines na medianoche, los calendarios y la tecnología, los cuerpos escaecíos, los nomes de los coches, los nomes de los meses, el café, los espellos del baño de los bares, les sábanes tendíes, les persianes, les semelles de los turistes, les señales de tráfico unos días de obra, lo que escuenden los árboles, una mancadura, la tierra a la que aplasta el cielo azul, el cielo azul, la tapecer, los planetes, los xíxenu, nada, la confusión, el baturizu, la conciencia, la luz, la oscuridad, el tiempo, el fuego, la memoria, la ropa, el papel prendiu, toles solombres, todos los sueños, l'agua, los ángeles, les ciudades, les catedrales, les alucinaciones, el olvido, el mieu, la carne, la ceniza, el silencio d'un ópalu, el futuro, el viento y el teatro, la música y les cúpules, el trigo y el horizonte. Bones, güey el día de la poesía. Soy el poeta Juan Carlos García Hoyuelos y aunque soy de Burgos, castellano falante, voy a intentar falavos na lingua de Asturias, paisionés y de la tierra de Miranda. Voy con Atríbite. Atríbite, los míos deus abérense de punteres a la tu mano, y aunque estamos expuesto a las miraes a más de una hora de les nuestras ciudades, añoñaos del ruserrus de la tarde, nada nun hay que tarrecer. Aquí y agora, en sin dilaciones, cortésame. Los míos labios esperaron dimientres demasiadas nueches los puertos de la tu piel. Nada más con pensarlo, ver el bello llevantes en armes prende por todos los requesos. Y ante la tu irresistible presencia, sométeme, delátame, afálame, a ensoñar el descaro aspardigo al alto, la lleve de las gaviluetes. ¿Qué importa? Aquí y agora, entre el veredicto de las ventanas y el orvallo por único suez, Atríbite. Muchas gracias. Buen día. Hola a todos y todas, soy Maggie. Hoy es el Día Mundial de la Poesía, como bien sabéis, y quería celebrarlo con un poema de Berta Piñán, que no fala de los días murnios, sino que fala de los días felices de verano que pronto llegarán a la nuestra vía y que podemos compartir con todos vosotros y vosotras. Bueno, aí va. Sin duldes foi un bon año de collecha. La noche cálido sorprendíanos cansos y felices. Los tomates esguilaban en huerto tres la casa, y tú aportabes de tarde con maniegos de piescos, de cirueles. Alrededor nuestro sentíamos el pulso preciso de los días, y la tierra ofrecíase a nosotros como un cuerpo de carnes generosas, y era verano. Entonces, y aquel año, sin querer, hubo tormentes. Todavía teníamos limpia la memoria, sabíamos nada de la muerte. Gracias y feliz día de la poesía. Hoy, 21 de marzo, a celebrarlo con todos vosotros y vosotras. Tayueguín. Ignacio Galán díxome si quería güey Día Mundial de la Poesía recitar un poema e eu non pensaba porque pensaba deixalo para aquel encuentro que tenedes los que querades conmigo el lunes 30 a las 7 de la tardiquina ao en directo vos recitarei de alguna poesía e tamén tocarei algún tema musical. Pero bueno, a la fin
Pois decidime que diba, aparte de facelo este poema de Güell con un poema inédito. Soy escuro, metafóricamente falando de poesía. La poesía para mí é la manifestación escrita de un callao glayíu, una excreción, una llárima irremediable puesta na fuella de papel. Dicía un poeta, un escritor, non sei se é poeta, articulista, prestaríame saber quen lle e prestaríame recuperar ese artículo. Falaba de mí, facía unha crítica de la mi obra, diciendo que lle era un poeta existencialista. Bien, pois falando de existencialismo, vou recitar este poema que se titula Prendiu el monte. Aos seres se desviven por persistir e se equivocan faciendo cousas pola persistencia que a la fin llévanlos a todo lo contrario. Fala este poema Prendiu el monte, que será uno del próximo libro. Fala de cómo la belleza desaparece y de cómo la nada y el todo encuéntranse nunha sola manifestación que ciabis y cuestionamos la existencia real de las cosas cuando llevan una existencia corta, al menos na súa forma individual. Bien, prendiu el monte. Non, nada ten que dicir. Cadáveres cernada agora. Seres persistentes na súa equivocada forma de persistir nel sou persistente ánimo de qui curtia persistencia por miedo a deixar de ser deixan, faciendo deixaos de ser. Non mirar pa atrás impedirá que me convierta no que atrás queda. Hacia lo etéreo, na nada que amuesa ese camín, póblalo el tou. Acullá admitirei convenciu las reglas del xuego que nos llevan al movimiento infinito de lo individuo eterno. Nunca ha sido. Solo paso, solo fotogramas, nunca recordaos. Nuna es memoria nunca recordada que agora pienso. Solo pienso y solo por eso debo existir el ratín ese. Un ratín que me llevará nel que sigue a ser fumo. Fumo por daquén visto que pasará a ser fumo. Ese electrón daquén, ese elefante daquén, ese rapá daquén, ese sabuco daquén. Nel cambio, antias, prestaríame pasar por ti, non siendo que lo próximo sea yo a años y luz, universo de distancia. Antias de que
Deselle non ser nada, tres desello parao, desesperao en llargo tiempo, en sinal cuentro dun beiso. Por fortuna, cerca ya de algún sitio que non sei como se llama, non desello. Soy, y siendo, admito las reglas del xuego, admitirei el destín en sin destín, admito que llegarei cerca e lonxe, admitirei que sabrei que serei o que non lo sabrei. Vuelo lixeiro como un paixarón sin alas, etéreo, el cuerpo non preocupa. Deixo de saber que soy, deixo de saber. Afirmarei, por curtio, que lo individuo eterno nunca fuera. Y sí, ye, o fuera. Árbol, yo, ye, o fuera. Muchas gracias.